Ia, ia le tua nei tai o fou. O le tātou Paul Kalame masani nei tai o tai tasi. Ia o le malu whaleanganga. Ia ele amataina la le tātou Paul Kalame nei tai o fou. Tuina atu minuti e nei susu e. A pasta mai, na te sauni e se talo e amatai le tātou Paul Kalame maleanganga whaloalo. Pasta. Ia, tātou. Hallelujah. Matou whanene e ina oe mo matou whanuina lau fio ni tai a fouta mā. Matou ia ile li e ile tanga o Glory, hallelujah. au aunanga ia te oe le aso. Mai se le li Hallelujah. e matou Praise the Lord. ni tai au le tua o se tai a fou. Matou te whapei fuai. Whaftai lo Glory, hallelujah. Ila walofa whaasoso mai a te matou ile aso ma le aso. Glory, Leo matou moli Hallelujah. na le leita e au. Mai se le li o lo whaitawinga yo matou waso. Lo walofa ma lo wanga le lei. hallelujah. Whamanuia le tua Glory. i se matou atu no pele o Samoa. Lau au whainga luenga tofi le li e. Tinam tamama Praise the tua o Lord. se matou atu Hallelujah. no. Mai se le li e o tamamtaine. Tu pulanga o Samoa. Glory, Whamanuia le tua i le amataina o le Neipon Kalame. Mai se Glory. le tua o le folofolaina o lau fionga pa ia. Ia whamalosia ai se anganga mo e malofu ni ngalo tamā. Amunia i uom pa anga Global Kingdom TV. Mai se le ali e so se au aunanga ia te oe ne yasu. Glory, hallelujah. Matou whaftai ala o fio no le malosi fou e toi whakopo le matou ola. Matou te au nau toi pia ia te oe le matou tua. Hallelujah. Mawatu ia te oe li inga nei maso umai o le whaavau. Whaavau lawa, amen. Ia, en manatu o lea whaielo leo. Whai matau mori fo i suisunga le li whatonu. Ia malne o unanga Global Kingdom TV channel. Ia ma te whatalo whatu. No ia tuai. Ia le pa ia male mamalu. Ia o le tapua inga si o tatou atunu pele o Samoa. Ia o pa ia mausa. Ia o le ale toe o lava eisa ma whamatalanga. Au mai pa ia na fuai pa ia uma. Ia e avanga lima isa ma whatalo wha. Mase ma whaafeilo i nei tai a fau. Ia, ma loso i fumanuia. Ma lo le langi ma. Ia ini nei tai a fau. Pa ia mali mamalu. Ia o le tapo inga si o tatou atunu o Samoa. Whapito se whatalo wha nei tai a fau. Ia le au whainga ruanga totofi le tua lo whapenao na whatuna paulia. Ia i tu e fio hao te ora nei. Ia whapetu inga uma. Ole nei la rangi. O feo e maua mai e nei Paul Kalame ma nei o unanga nei tai a fau. Ia whawhelo i atu ma whatalo whatu ia te oe tangata o le tua. Ia malo wharitua. Ia ili nei tai a fau ma lo le ona sai. Ma lo le whatoa toa. Ia ili ngā luenga le tua. Whatalo whatu whori tino ke riso. Le au pa ia ma le au pele. Uso matua whawhine. Ile li. Ia ili nei tai a fau. Ia ma lo te talo. Ia le tua. El manatu wa tatou au lia whatasi mai nei tai a fau. Le alofa maleanga le lei o le tatou tapa au le langi. Le whangaloina foi o al Global Kingdom TV channel. Ia i tulu inga uma o le nei lalolangi. O fea o e a fio ai ma e a lala ai. Ia i tulu manu e fio nei lalolangi. Ma e lango ina mai foi le nei Paul Kalame ma le nei ala leo. Ia whatalo whatu i a Global Kingdom TV channel. I nei totonu o tau ia i au kilani. Ia te oe leo o pele i le tae ao le nei. Ia, e nei whangalo ina foi sunga i whawhiangainga. Ia whereti mani wharitua, ia tise mani no whaalo. Ia masia le ka le sia le lofatu noa i mangele. Pea wheri sunga ia peo mani wharitua i ka le sia o neanga. Ia ele ngata foi lea. Ia o sio tama au auna, pasta Mike mani wharitua ia sawa. Ia male e ka le sia tau ati ai. Ia i totono manu reua. Ia le tua nei tai a fau. Ia ele ngata foi lea. Ia ele mwhai au na whaangano ina ia se whaatalofa. I si o mātou te maa whaleanganga, si o mātou te maa taitai, ia e lia tawai. Ia i pua i Amerika Samoa. Ia whaatalofa atu ia te o tangata o le tua nei tai a fau. E manatu mataitanunga o e maleifua mai, whanunga lelei, whamalolonga le tua i tino le mafaufau. Ia e sili ilana whamalolonga whaleanganga.
ia te oe le tangata o le tua le te talo ia lufangia le tua ia tulu i pea ia lo soifua ia le ngata ia fua i pea le mau fale atua ia fa pena ona taita ina ia le lafu mamoe ke riso Yesu ia o se fata lo falea o se fa feilo ai ia i upa ia mausasa moa e mese o lau whainga roenga pa ia le tua ia ini nei tae fau ia ai lei amataina la le tatou porkalame ia ave ia nei avanoa fai e o masuru sunga le i katonu ia male nei ala leo male nei ala ata ia momoli atu ai se famaisenga mo o ngā lofa ia i le tua ai le tua o sunga le whawhengainga ia peo ia i le malanga le maliu maleoti ia nei foi aso o ta pena fo i le ainga whanau ia mo le toe sauninga o le tina ia mo le toe la whamaisenga o mo onga ia malofanga ia i lau sunga le whawhengainga e whapena mamalu o le ainga maise o whanau ia i nei lava i tuaso le talo ia alufangia le nganga pa ia whamawhanawhana atu lo na nganga ia i whina ngalo maroto lau sunga le whawhengainga ia ma le ainga ia maise o uso matua whawhine ia tauina ia alufangia le tua umona ia saunia se no fuanga tina i lona malo ia tatu toi feilua ia i se aso moa ia o se whamtalanga lea e momoli atu e whai leo e whai masui o le sunga le whatonu ma le nei ala leo ia i lau sunga pasta ia i nei tae fau talo e se taime e se aso to e taliu mai le utu tatou feilua ia foi pea le vi inga i le tua ia o se whamtalanga pupu lea ia i nei tae fau vi ia le tua ia le manatu ia o le tatou anga i sa oloa ia i le tatou whamalosi po le malu fale nganga o le tae ia po le foi se upu o lo finangalo ia le tua e momoli mai mo tatou ia mo le nei foi ia sofou o le amau ala se tatou whamalosi i tae au ne i salamo se lau luas pulu mantas amata mai la le foi pumo mo se fangata mai le foi pumo mudu foi pule valu wa ia la fai tau watu la fa pe ia o lo i se fe au lo i se fa malosi o lo i se fa manatu mo oi ma o mai tato o mai tae ni ia mai le tua ia o le ma fai tau ina tu la fa pe fasanga e o machai maunga e o mai ai lo feso soani o lo feso soani mai ai o vale o le na faia le langi a toa male la lo langi e le tu ina mai e ia mapeva lo vai lo leo e le tu li mo e lava ia fauta o leo ia Israelu e le tu li mo e ia e le mo e lava io vai o lo leo ia o Iova o lo paolo lea i lo i tu tamatau e le taia oe e le la i le ao po le masina i le po e leo Iova ia te oe i mea leanga umalava e leo mai o ia i lo wanganga e leo Iova i lo ulufafo ma lo ulufale e a mata mai nei lava ai o ile faavavau lava amen Hallelujah. ia vi ele tu nei tau a mai mua sta tau langa pati pasta nei tau fu ia le tu o mai le e fai salamo le lalo langi ina pati ia o to lima ele o se tu la ma se hanga se loku mele o pati nanga ele o fai mai ia la fio pa ia le tu AOG ina pati ia o to lea o le fa mai le lalo langi o lona winga ele fa tusi ni mape fa i longa tangata le upu le tu Amen. kasi le upu manga ia ele fa i longa tangata le tu
pe fa ilonga tangata le upu o le tu le ai kukusa umagako asia leanga o le tatou te nonofo mai le lalolang e le fa pe o le ngofo malo i o tau i ngiusila o sesi pangeka le ai a fai o le te alangai i Samoa po Amerika po Australia o le tatou i mai le lalolang a le fa mai le lalolangi i nea pati ia o tau lima pe o leanga ia fa malulu atu amen fai mai paki awangi e va ai ku lo si ko lo kari ai oi no e le paki o no e tanga tapa le paki o le mena ta pena ele tu va so no vi amen le va ku ngi a kaure ku ia pe o tama fusu o ai o la lo ngi na me o le we a vele vi inga i tanga le we paki ai ngo le tua ni ta ke le yo ka wo fo le me pi wa mata tu mo no le pati o me a verifi ingo le tu la nga ni ko ko le ele fai mai a malo le au lo fa ngau a malo au a malo wa paki dai le le se pu fa pe nga ku o le pati o le va engo la worship e le tu pas so fina ngalo le mele wo ta mata tu wai ele mele un pati ia le cha fo pas o le vai nga le o le so no nga le so mo tsi nga le tsi so le me a fo le ka ko ia le to ele foi a fusta na pula ka a free market so le ka le la mo lo ka le ia foi le ia ka ko fo talong o ko mai so le wa ia o ka ko fa ko le amo i mau ia lei lo mas ko inga kaka ia lei lo o so la foi le fa ka fiki so lo yon malai come on son po e la lo chako la lo ya ka faru i ngai si u leo i si kai me choi koi o ko ele o mi ala ga wala au pera ai ki ra ku le si piku ya la wa pa mai fuki ga uno ia ole pito tonu la wana le o te o ba ia o le melo o pa so ia ai mai e tapo i le tu so pi ele lo fo si tala i le tu foi da pi ele lo pati ia ai o salo le pa ai ile tapo i nga ta i ta le tono tu spa ia le man blanc mai ta to kai te ia le e kai simila i le bele fe ka pe au malai tu moni mi fa o ka ku ke o lango ia na lava se event al fa au ko ta longa me yo ko tu o se ko fa un so kasi na be ka fa longo i ko inga ma yo lo fa ya ma se ko tu plong sa o le pasta ai vai halu la paki e tanga tai me fa pena ola isso de ele ka fa ia ku sisi vai ko paki e tanga ia ai pelo wingol fa me tala le pe te wo foi le ia no le fe me le fi pa ia le tu foi le na pati ia o to le la ro la niuma fe o le wingol le fe me ke paki ke mo fo ai paki o le men ta pena le tu o mo tato ni a me le vi inga le tu le pe o le matango fiena o le upu le tu wa so ia fo ia te fa longo ia i le loku ya la tana no tu fa pe o le loku la kalaka i ma to o le loku le ngai loku pa ia so ia ka le kiki ia ke fa longo ala e tu ro fo ia e cha ya fo me ngana fo le ke fa longo i tangata o fai kala o me se le loku fo le
e kau mala se loko fangale loko paki loko po e pore a pe e ula I tangata ia saka fapenga fo au ka le malama saka fa e fapenga fo to mana tu I le loko le mele le ka falong pe paki pe e fo le falong ai ka kele malama mo talia le ko le tu talia so saka fapenga fo lo ka mana tu saka ma ko fapenga pe ka ke ula fo le ya o male mele o le pati o le kangi kasi nga me fa longo I kangi si kang fapenga so langa lenga ka ula I ko ngo selo e le paki e le kangi si kang ka pe o le tala no tu fo le fa e a tu no isi si o le mai mo me ja sa fapenga fo so na mana tu ia ai o ke le fai aku la o le lotu fai atu foi lele ina o kamala malama I le message le mo moli mai ele lo mangkua o le loku o le messenger amen o le loku o le messenger le message ia le na sa mai Yesu o le kala ia ku le o longa malo o le message nga Yesu ia au ka ko o le messenger la le loku ko sa pelo vinga me o ka falongo mai o ka iloa mo ka vai mo ka falongo I so ka le ki I mele o pati o na o le ngu o lo ka ma so ia ke manga ko so ia a walu la o te foilele o ke ku o I ma ku o ka mai fale apu a kuli la o foi ma tu o se o ka ma foilele o ke alu tulo o ke alu fa ka mo se ka le singi po se pension o ke la kulunga e ka no malongo ka longo sa ia o la kulona ia o fo ilunga o tulo o ma foi mo fa longo le loku paki la ke fa longo kula la paki o la fe e ka no wa fe e ia fa ku wa pa ma fe ka nginga ku ala ka ke la kiki a le loku le loto I ma tu o na o ma tu o la mosa o ke le fa longo ala ngi me fa pe ngai lalo wa o lalo le ai nunga sami le fa sale ala mosa ngai ila kala ka ifa le o matu o so koma o ngala nga o maka fa longo le mele o le paki o le fe e te mile fa vi inga o le ka ngisi o menga o le linga mai o le kiki ni na walu le olanga mala le upo ale tu ko e alu ai lo mafofa ko e manga kuwa le mela le o le pak ma le fe e ia mar fangis a lo binga lo tala le loku lenga o risk mai foi lo kai ka olanga ka le kiki ka ke le fa no ngi me fa pega a tonu e si ka mi ka ke ko ma o le fa fe an kuro fo ngale la unga e ke mi nga o ma ko ai ta le nga pa ele au na le atua e ko kongu le o falsala mosa ka fa ku fa o ka kangi fonga le ke lo ala wa kangi fa pe ole se singa na ia ole aka o ia ka salam na le mana ia si me foi va kusi ka mai mon mau fa pe foi li atonu ya nga ya o nga ke avise la paki vai o pati sa part of worship e o lo fofonga malo nguku o ka ko lima o ka ko vai o kingo a ko ka me avaku a ko lo kingo a ko malo malosi a ko malo loko a ko malo wanganga a ko e ave vi inga le tu ia vi le tu ni cha o le aka o I foi pumo mo le fa mai ia fa sanga o mata I maua e o mai ai lo fe so o le ase ata o le I le meo o le fa sanga o tato mata I mo e maua mai ele lo tato fe so e ka ko ngofo la mo ka ko mafofo o le ale winga o le maua le tau tala I e fa chala mo I o le pe o le winga o le maua le tau tala I le fa chala mo I le fa me fa sanga o mata I maua e o mai ai lo fe so o le ata o le maunga le I o le ata o le atua
le ala fa mai le fa salamo ia fa sanga e o mata I maunga e o mai ai lo fe so so tato te vava ai le fa nga ine o le upu le o le maunga I to tonu o le afionga pa ia le tu le anga o le foi la fa nga sa mo le upu le o le maunga le tonu o le afionga pa ia le tu leo a mai e tato sa mo leo tato a vea I fea le tato te ta u ai fale tatalo ma fale sa o le maunga o le atua o lona winga a tau le maunga o le no foanga po o se mea tulo e a fio ai le atua Amen. le ala fa manatu mai foi le fai salamo o e mafau ma e fia alu I le atua ia fa sanga la o mata I maunga ai sia le anga o ina o le malama masi le fia e ta vita o ina o le nofo anga po le afio anga lea o le atua Vava ine wo mai le nu mai ai kupito o le maunga e feilo ai o le maunga e feilo ai le atua ma mose e le se afio mai le atua I lalo e afio I fo le atua I lungo le maunga o nga whaakali mai le ngai lungo le maunga ai wala au mai a mose sau lungo I mose fai de wali nga fainko inga sko rua ko ke o mai aka ko va ai le o le maunga o le ata o le nofoanga po o le afio anga po o se nofoanga e afio ai le atua o lona winga o le atua e afio I se nofoanga mau lunga a le fa mai ta vita ia fa sanga e la I o mata I maunga o fele ka ke o le ka ko la loi aka ko ua le upu le o le maunga o longa winga e mwhai ka ko whapea ia whaasanga e o tātou mata I le langi Amen. ia whaasanga e o fofonga I le langi ai sea leanga o ina o lai le nofo ali I o le tua a o le lango langi le tau tala I le ala e kau ke whaasanga la I maunga o le maunga o le ata ale na o le langi le nofoanga o lo iei le nofo ali I o le tua pa ia a le lo fa mai fasanga e o mata I maunga e o mai ai lo feso soani o lo no wing a e fia maua se feso soani o le ase mea na te mana o iei lo loto o le ase ko inga mea o e mana o iei o e nau iei lo loto se mea ngai ke fia maua o fea le me te fasanga iei jai hao e te fasanga le shopping e te whaasanga I lau awa, e te whaasanga I lau tane, e te whaasanga I lau whanau, e te whaasanga I kua o le mukuka se kuro. Ale mangai ai o le au maingo salam. Whamalosi mai e atu e lea, te mai moa mai le tae hone. Ma ma ua lea ma te tufa atu I le upo le tua. O le whamai a kako uma. O le fo e fia mga o mia e malo o Yesu whatuangi. E se mea loke, mana o mia I se fisosoani. Ai o ke malama le mo uloa. O ke le maua mai tanga tani me le o ke mga awai. O whea mea o te maua. O whea mea le e lo fisosoani. O lai le maunga. O lai le maunga le lo fisosoani. A wha whea oi. Le ue whafonga me le tae aone. O le ufa me le whasalam. Ia whasanga e o mata. O lai wha me ta vita ia oi mau. Whasanga e o mata. O mata oi, o makaurau. Asia, langa e le mea le te mana o mia. Ai wha mai e maua mai e lo whasosoangi. O le atua lo whasosoangi. Wa aipo sa o le mea ke whasanga i ei. Wa aipo e whasanga I maunga. Amen. Au e te whasanga I tangata. Whasanga I maunga. Whasanga I le atua. Whasanga I nofo ali I o le atua I le langa. Ma e wala au makau aku I ei. Ta ma ke mga o mia lau whasosoangi. Le kele o whawhika uni. O le kele o au aikalafu. O kele o au piri kokongi. O whaapea ma whaapea le ainga. O whaapea ma whaapea le whaangau. O mai e. Whawhenga whasanga I mongo.
kuli vai ma vala au le mau kuli vai ma whaasanga i le tua whaasanga le mea i le ngofo ali i o le tua i o le vai ngamo mua o lo fe so soani e mai le maunga o ai le maunga o le lofo ali i o le tua o le atua e fio i maunga ko ke lo o konga fiu su ria e kauma Israel ngai uanga fa mai le kupo su ria o le akua o Israel o le akua o maunga o fiu nga le mai a ko ilalo o mai ko ilalo fai lo le kana ku ka ko ke le mang maloya Israel le anga o le lako akua o le akua o maunga pa pe ngala me le fa ngir fa salam bol taya Samoa au Cristiano Tino Keriso uso matu fa fine le pa ia o le kako fisoso e mau mai le maunga e mau mai le atua e le mau mai se kangaka e ke alaku ke fia mau se so angi tangata ai alaku e okienga vi ele tu ni cha pas le mo mata tu i vi ele tu ala le mai le pa ia amen ma lo tu fa lo sunga toina matang o fiele u pole tol ni cha ya Te lo foi le wo manino le vai nga mo por fe mo ni ele tu a se ata tu te fa sanga le monga eu o mai ai il fe so le anga ata tu o lo ila lo fe punga so I foi esse mata tia praise the Lord ai se o le na faia le lang a to mani la lo la e se tangata so I fuanga faia se langi ma se la lo la a sa ora le mea tātou te whaasanga ma tātou ni ele tu to tutuli e e whisosoni inga ele tu o lo tātou sa ili lo tātou tangi atu ia te ia la ngol tangi le te malo tāvita ina ua lama na fili ia te ia mai lo leo tangata o tāvita e whaasanga e o mata I le langi amen le maunga fele maunga ki whaasanga te minei o ke mo foi marinche ke de whaasanga le maunga ele tu ele cha ele mo so le vai mata o tio upo tamalo e whaasanga e o mata I maunga e o mai e lo fisoso ai sea le anga o le na faia le lang o le na faia le lalo lang a koe ku o koe masisi mea o le na faia malalo ifo le lalo lang o le na faia maunga ia maunga le lalo I le sa sa ia le tu o le tau tia na o le tu ia le mai lo le fai poto ele tu ina mai e ia ma peva lo vai o lo leo ele tuli moi lava ia wow ai vai le e ke me kau sina ta ai lo au wala au le tua ele te me la malama me le filia te tato a fe mea ele tu ina mai e ia ma peva lo vai o lo leo ele tuli moi lava ia le ala le maunga le alanga I tama lo fa peifo e fa asanga e mata I maunga ia vai po sa on mena te fa asanga ai o fofonga e fa asanga le maunga ia po e fa asanga I seisi mea sa on me te fa asanga ele ngata e o me soso ele tuina ia ma pevalo a au se ne le mai o le leo ele tu mo le ia paunga ka ki ku soi pui to ina ke wa ba kon ma ia ia mai ia la tin o le makoa I ke le la vole o ale to tonu amen o le mea mana ia foi le o lawa wa kango ka fika fa matala mai la le tu ale ia le fai mai le maunga pe a ka ko ko foi le refresh le foi
le ala o fa matala mai la e tavita le atua le po le atua le mo mai le fesosoni ia le fesosoni mo tato uma pe a fai pe ona ma fai o la sa o le monga le te fasanga i nyanga e kele ko inga monga o le si monga e le mo mai so son nga o lo ki nga inga le monga ai a sa o le monga e te fasanga i ia o le la fa matala mai ta vita le monga le pe o le fa mai ele foi pu mo le fa mai e o mai ai lo fe son o lona winga o le monga ia sa o le monga e ke fasanga i fa pena fa le tai au ne a fai o le wa leva nga manga o mi se so a o le ai ke kakaloa ma e kakaloa a ele o kali mai o longo winga o nga se le monga ke fasanga i o te tau nei le tai au ne o na sa o le monga ke o nai te fasanga i le monga o fa fichau amen o nai te fasanga i le monga e makua i le ai ma so sangi mo mai o fiku valu iwa se fulu kausanga o e le monga nga ele o mo mai so ele o kali mai lava le monga ngai ke alu i le mea le te mana o mia ai sao le monga e te alu i le ala fa malau mai le ta vita i lalo i ia fōringa mauinga o le monga po fōringa ma nga va ma folela ma le soifuanga o le afio le monga e leo se tangata le ngofo le monga pulo sa mo le tai au ni pe ono fai atu o inga e le no fo ali o le afio anga po inga e afio ai le akua pa ia le mfai ona va ia mata o tangata ia ona nga vai la i la loi fa mai lo leo o fa ipulia la o le wo so e pasta la lo ai maria fa mai o lo o fe so ani le la o mention mai lo i over i le fa ko mention mai le tu i fa mai o lo o fe so ani mai ai e over le oi le kaukala i le maunga le kaukala i runga o iova le fa ko auso mai le lo i le fa mai lunga fa mai fa mai e o mai ai lo fe so ani ai makar fa i upu longa lua fa mai o lo fe so ani mai ai ova le ala wa ka mai lo le fa ko mention mai e ta vita i ova i fa upu longa lua le fa mai mo malo le me ngai ke fi manga oi fasanga le monga o mai lo so fasanga le monga e mai ele so mai le kali o menga ki manga o ale ala wo so mai lo le foi puedo saulo fa pe mai o lo o fe so an vai le fa ai o foi pu mo e o mai e lo so foi pu mo le ves mo ai o so mai le foi le ves longa lu a maka mai e so oi le o mesi mai lo la mai fa me foi pu longa lu o lo fe so an e fa ai o le ves mo e o mai e lo so ai a maka mai le foi pu longa lu fa mai o lo fe so an e mai ia i o valea le ala fa ko mention mai lo i le tu i le ves longa winga ka ko uma a fie mo so fa sanga i le ku fa sanga i ai o o le manga i ngale si la va ngale pe on mene sa ngo koi ia passa il foi pule fa mai o le na faia le langi a toa male la lo sa si la le va ngale u fa makala mai lo la iova le wa ma wa le fiso a le wa ko fa makala mai malo o iova nga ia faia le langi man la langi de ke mo foi vai le manga i o fa makala nga e fa chana o le mangingo malo mai fa lo mai o lua
a lua fia maua si fisosoanga o Yehova e mai lua fisosoanga ele a mai sesi ele maua mai se kangaka lua fisosoanga ele maua mai se tangata menga ke lua manga o feme ke lua maua mai fisosoanga e maua mai e Yehova ele a mai se tangata lua fisosoanga ai a tonu fo e fa nga ele tu ale se tangata e a wala mai lo no finga e maua ele o menga ke lua manga o fisosoanga e mai e Yehova sa wala le fa mai ya o le ua o mala foi po lua le la to e a mata tu passa i foi po le to fa mai ele tu ina mai e ia ma peva lo vai o lo leo ele tu li moi la vai ma ia o foi po le to fa mai ele tu ina mai e ia ma peva lo vai o le lo wingo media o lai card o pe protect o ele ko wherever you go e alu le maunga ele leo vai le tu e alu le maunga ele leo lima ele tu e alu le maunga ele leo lo ngukuma lo fai vai le tu e alu le maunga ele leo lo vai ele leo lo falongo ele leo lo song ele leo lo kaukala se kulo le tai au nei ele leo ya leo Yehova na ngeia ne ia faina oi i se mea ke alu iai ele ku ia lo vai se meleanga e ke le ui i au wala o ea mio lenga pe fa me chavicha leo la oi yo ngeia nge ku ia pe a faina oi kasi la le mele fa ma nino mai e chavicha por fa salamu ia le feso soangi le ai kasi le fisa soang ye Yehova olea ele ku inga ku oe nga ye mapeva lo vai oe kasi le fisa soang kele alela wo so mai la lo fai un le fa mai o lo leo ele tu li moe la vai vai ka ko leo ele ku li moe ele pe teu male o ri foi ele nga o mai Yesu ka kalo lungal mo sau fa kolu Yesu ora fa ngange ola sia o nga motato a fa ele kuri moi ya lo leo e ka foi nga o ya tato me fa pe a moyo tato tino ia a o nge kuri moi lo so fu fa le nga a wa kai mi a moi lo so fu fa le nga ia wa fa ina lo tato ai fa mai o lo leo o le akua o Yehova ele kuri moi e makua i lei loa e lo leo po o Yehova le mea tau o le turi moe aisia langa le manga o inga ia ku ia lo vai aisia inga ia fina ngalo ia mauala le fiso soani mo ia pe sia ule to fa popo ku i pasta i ele tu ke le isi mau mea ia i ele tu ele mala ia ta fa solo pe lo sumo toina o le bo ta lo mensagem sumo fera tau le marcha fungi nutele toi ele tu o le fe kula fiele la tai o le ala no le na o faso tu leo le fa mai o le leo ia o isa ele tu li moi ele moi la a fa i le fa pe moi o le leo isa ele moi ele tu li moi fa fe kako o leo foi o tato o Yehova o le tua o le tato leo fa mai Yesu o ia o leo ma mo le o Yesu i nge o atu pulanga o kako ye langa o le ka kala me i fe nge tuai a le o kako ye le o atu pulanga o fe nge fo le o fio mai la Yesu e sa fu fio le tu la fono ma upu ye fe nge tuai fu fio le upu e kasi o le alofa kasi ale upu a fei mai e Yesu ye le tu la fono o le alofa a fi ya ko a fai la o le fa mai i ia le fenga inga tua i o leo Israel wanga Israel le mention mai a fa fela tamo fa kai la Yesu anga le Yesu ia ele skako nanga ka ke le fai fia ngai ngam le tua e pe o mo le fa me o leo Israel le mo le tu li mo so ka fa kai ka ko li Yesu Kristo
o ia ngā kako leo mamu. I ngā ua shift me le kula fongo, a fio mai Yesu, whakaungu le kula fongo, ngai mo le ngala unga matai o lima, whai pe su, wa, kele sau kakala, a ia whataungu. Ia me le ngā whalua, leo whamingingu, ma leo, ia vi ia le tua ni kia, pasa. Amen. Ia, te lole la whai tau umalu whai pui to toi. Ia. Ia on ta mai lole ia i Ia, vi ia le tua. ole whai pula ngai la whai Ia, fauta o leo ia Israelu le tuli moe ia, le moe lava, o Yehova o lo leo ia, o Yehova o lo paolo lea i lo i tu tau matau. Le taia oe le la i le au, o le masina i le po. Leo Yehova ia te oe i mea leanga umalava. Leo mai o ia i lo wanganga. Leo Yehova i lo urufafo ma lo urufale. Ia mata mai nei lava. Hei o i le faa va. Amen. Ia. Ia, ua. O lava i tatu wha asol vai ngale. Le ngata o le whesosoan. O lo watua. E whe mea, whauta. Israelu, whauta. O lo leo o ia. Samoa. O le tatu leo lava ia. Amen. O Yehova. Amen. Lea lea sa lo whai upuia sa whai tawina le taia. Mai o lo leo ia. O lo paolo lea i lo i tu tau matau. Ia. O kapai. Le sili ese ma le mata sau leo le tua. Amen. E peon tatu whaasoa ni taia. O le lotu whaaftaina i le tua. Ina ia matua i ulu. Ina ia matua i langona e tātou. Le soifu i ona. Amen. O lo soifu o tātou sosoana. Le whe meita vitea i whaasanga e o mata i maunga. Le mai, o lo leo ia. O ai, o Yehova. O lo paolo i lo i tūtau tau. E le taia i tātou i le la i le au. O le masina o le pōwa vai i matau tia o le tātou leo. Praise the Lord. Ka kuke, oso kui i, oso kamia kui i, kai o le pō. Mingoia kui i, oso kui i, E oi, tātou uma, e a te me ngalo i tangata leo tua. Ngalo i tangata leo. Lau aru ki kuse. O le alko inga ngai o inga ke whaia i leo, o le alko inga Amen. i toa inga ngai o inga te whaia le pō. Mai o lo wha paolo. O leo. E le taia i tātou i le la i leo po o le masina i le pō. E leo la i me leanga uma. E pe o po paulo le wha masi e kalisi i whisua. Ia o whakako i o whatau atoto. Ia malili. Leanga o lo tātou. Kako ki lo tau tangata. Ia. Nanga le laku ka kalo pingi mea kanga i nunga i wangi mua. O li mi whai puli. O li wani niu. Iyo. E kamanga sewa i ngā le wā. Wai ele ngate leo e wha paolo me ona ailu mea ti tātou. O mea tātou te anga i le au. A o tātou malolo i tō. Leo. Leo o mai fo i vaenga le. Mai e. E leo ia i tātou i mea leanga malawa. Leo i lo wanganga. A me lo wanganga ni tai. E mata uti. Ese el mata uti. E il teime e pe o po Yesu le i le ane sumal fa. Au le atu wale o tau. Ia. Nanga ia, o lea, e leo mai o ia i o tātou wanganga. Ia, man me muli nei, o leo fafo ma leo fale. O lo mua o ia, o lo muli muti. So e kau ke sasi ala te leo te. Ale kako ke sasi li fea.
i le paolo na Amen. o le kako ke sasi fia kai pe fa malo se nga i lumo fofongo yo ya o ma o pula tino ya viene to ya lo se va tai no tai ya o ma ya le fainga tu singa ele fai chala mole o kusi o le ama kamai ele fai upu le ele Israel o le fai po lima na fai mai leo ia Israel e foi po fa o le kaukala ia Israel fa mai fa o leo ia Israel ele kuli mo ele mo lava ia le kaukala ia Israel le foi upu ngai fa ai oso ma ngai o le tusinga ele fai salamo uma lo Israel saulo ia uma lo ia kusi mai fa perolo ni mai ia ele ke ma ia ma o le kaukala amen o le ma ngai in order fa solo le ele sola ese ia ta vita kusinga o salamo langa include mga ye ko is in the middle langa mo Israel sau ia fa pe mai lo oi le lo ka tau fai tau tu fa pe fa le fa mai foi po fa uta o le ia Israel ele mo ele ku ni mo le ku kau ka le ngu o le tau tala le ekaresia ke uso ke uoso mai lo foi po lima fa mai o Jehova o lo la kau kala ka vika ia o Jehova a fai o Jehova o leo mamo o mano o leo mamo leo kau kala o ia ke le ka o fo pasta o Jehova o lo leo mamo o ia foi po lima fa mai o ia nga ke leo o lo Paulo le i lo i tu ta matau we vai Paulo ia foi lo leo mamo i fea ilo le kuko makau fa solo mai lo le wa mai ele ia le o foi po lima le kau kala ia ta vita ia aru foi upu la ono fa solo mai lalo le ala lo fa pe mai lo la limo ka vika fa mai ia o oe wai ele taia oe le ke mai mo mai le wa uma le kalesia uma Israel uma hau ale ala fa mai loka vika o oi le foi pule ono ele taia oi ele la ile hau po le masina ile po le masinga ele afainga se ale fa mai e ngo afainga foi o masinga ai se ala se o me nga fa masinga o le masinga mai e ke mo o po ya le vai aku ora que pero el masi vai le la kusi me limo ta vita oi ele foi pule o le mako ama ngai kusinga e fa chala ele taia oi le la ile ao po o le masina ile po ele o vai ke oi vai lo ka kala mai ka vika ya oi lawa uma le kalesia uma kala ngo me ka vika ya Israel le ngu o le tua kau kala ka vika ia ale ala kau kala me lo la ka vika ia o tanga taunu ese ka ko tanga taunu ese le ala ru kau kala mai ma ngai o in order fa soronga mai ele kusi lima ka vika i longa ngu ma tanga taunu ese le o le ke mai mo mai ma o ne ma ke fa so ku ka lai ma ta vita to malama le cha vita i lona tu le menga le fi kusi wai fe la ye o mai leo e Jehova ya te o i mea leanga uma ue vai mo le tanga tai vai ya oi a fai o leo e tali Yesu leo oi oi Jehova lea ai a fai ke le i kali ia Yesu e ave mali me fa o le lo soi fo mo ma o fo yo lo ngo e fai no ofisini ke le fai no ofisini arenga fa no ia nga fa mai o fofonga o Jehova e fa sanga fofonga e mea umalawa fofonga o Jehova e makuasi la sila e a mio le anga mai e a mio le alewo e fa no i fa fai tau le o so mai e leo e Jehova i ate o i mea le anga uma o le kanga ka leo e Jehova mai mea le anga mfa fika uli ma le anga sala oi le tangata fatu tua
o oe le atali ma le fifini o le tua e leo la oe e leo oe e le tua e ova o fe me ke alu e leo oe ia e mauti no le tai ni e leo oe le la fa so no mai la o le si me manga e ke le me leo o le tino ko e leo malo wanga e le nga o le kingo a leo malo wanga oi le wa ka o me ta vita oi o ma o ka ko uma le au ke siano le fa to le tino ke viso le pa ia ma le pele ka o e le ka ko le tu e o va le tu le fea le monga pe a fa ia ka ke fa sanga i ka mi uma ia sa o le monga ka ke fa sanga i le ala mai lo so vai so ngia le wa ma ten fa la mo la mo le lo le ku nga ku oi ka ia ro vai oi e leo oi e isi me leo la leo fa ma lo fa ia ma kai pe fa la me leo tau fa ma tala tu fa pe fa mai e leo mai o ia lo nga i ma fa muri la o le fa mai e leo i ova i lo fa ma lo fa le si ma ngai mo tsanga tai nga ke lo le tua nga ke si le fia longa tu pe o ka vika la o ka vika nga ke lo longa ko le ala kusi le ta vita di salamo le fa malo si mai ya Israel longa ka ukala i fo ka vika ya e mala le ku le ale ala ka ukala mai lo ka vika ya oi oile i o ta to tanga tonu ese le o kusi mai oi le fa mai e leo la mi ova i lo nu fafo malo nu fale e a mata mai nei lava e o i le fa vavau na amen i ele to ni cha ai me le chi fa o le fa malo fale le que o sol fai ko ala i duma pe que o sol fai ko ala i ku leo a o ele tu ia tanga le ni ku ia no vai leo ti leo le nga ni ele tu vai sa lo paula ia sa ole ia maungo sa ole mala mai lo mo amen ia vai sa ole maungo ki fa sanga sa ho lo mo fe to tu ia a se le maungo que le me leo kuwa oi si a palo va si ala kulo ia ko ia fainga le la vai o le masinga ia fainga le masinga le masinga me ke moi me faz ia fa mo ia me le tonu sa o peli ole fai unga na chacho ia le tua alu cha fa le nganga fa fo sto singa mo o le cha au tu le nganga fa tele chacho ai nga mai mo mai o pa anga le Global Kingdom TV ia fa pe fo i le au talo ia le tua wo pa anga o chacho nga lue nei fo i tu le o nanga ia le tua ko yo au na le tu lo la tu chapo ia nei o nanga ma tu talo fa tele o le ua tai tonu masao sunga se ngai Paulo ia o le so ina hu le chacho po kalame ia le tua ia le anga ia tu ni tai au ia ola tu na tu ne no le sunga to ina le tu ia e fa mai al chacho po kalame si talo le nga fa lor ia chacho talo tai yo vale tu o ma tu tama pa te tele mo la upu la o fionga ni tai fo ia ele atoa se tautalanga ma se fa so tata ai mata talo e tu ina tu i lo nga pa ia e fa ma talo loto e fa malama ia i loto ma fina ngalo tangata me se ola u kale si pa ia nei tai fo tama ia lave ina se nga mo lo malo sili ia tu fa te si ele tino ke viso ia masauni ai i mato ia i aso o mato i nei ia se upu se tala o mato tala i wale tau tamali i lau fafonga tamali tai au ia fa mangalo mai ma o ona ia fo ia tu me uma le vi inga o le fa ni tanga o le fa manu ma le fa ne enga i lau fio le nei tai au fo
ina ia matua avi i ai oe lo matua le nei jaya i lo suafa pa ia lo suafa mamalu lo suafa sili e se mawalunga e lo loto e lau tele le suafa o lo o tumu i le alofa male alofa muti vale le suafa lea o lo matua li i o Yesu Keriso o mata talo mawala o tuanya amen amen ya me tau nei masunga tuanya le tunu malo fulu tato wheloai statement ne oli ona o le tutu nge whasunga ia fiu nisi fo i o kalame nei aso ia o tato manai fo i le whai ongo nefias ia misa misi fo o kalame o lo mun mai ia tato te whiloa i lawa i lunga o tato o ranga ma te whato whaatu nei waingo o tai au so i fua mo muia Yo, bolo tu, olo yati, oi, ni mulava, jaru yai. Best man.